alustame oma tööga. Avan Viljandi linnavolikogu 16. koosseisu 20. istungi. Nii. Täna oma puudumisest ükski volikogu liige teatanud ei ole, nii et loodame, et kõik jõuavad veel kohale, kes jõudnud ei ole. Maigu sünnipäeva lapsed. 16. mai. Randel Länts. Infotundi registreerinud ei ole. Saame minna päevakorra kinnitamise juurde. Valikogu liikmetel päevakorra osas ettepanekuid ei ole. Kes on selle poolt, et kinnitada päevakord? Palun hääletada. 25 poolt, vastu erapooletud ei ole. Päevakord on kinnitatud. Esimene päevakorra punkt, Viljandi linna 2018. aasta konsolideerimisgruppi majandusaasta aruande kinnitamine. Ettekandja Madis Timpson, palun. Aitäh, head volinikud. Nagu ikka, igal aastal on vaja kinnitada Viljandi linna või konsolideerimisgruppi majandusaasta aasta aruanne. Seadus nõuab ja meie seadust järgime. Selle aruande siis kiidab heaks ja koostab algselt linnavalitsus, saadab ta audiitorile, audiitor vaatab üle, küsib küsimusi. See aasta läks meil audiitoriga hästi kiiresti, kuna ta on juba mitmes aasta meil audiitor ja ta taad ja peed enam ei huvi ei tundnud. Ka meil midagi varjata pole, aga üldiselt audiitor kinnitas selle majandusaasta aruande kiitis heaks ja nüüd on ta siis teie ees. Mis ma oskan muud öelda, kui võib-olla mõned numbrid ja põhimõtted. Kuidas? Mõned numbrid ja põhimõtted, et see aruanne koosneb ka konsolideerimisgruppi aruanne ja sisaldub ka Viljandi veevärgi ja sihtasutus Viljandima hoolekande keskuse majandustulemusi. Aga nüüd siis lühidalt numbritest. Eelmise aasta lõpu seisuga oli linna konsolideerimisgruppi bilansi maht 52 miljonit eurot, põhivara maht seal hulgas 46 miljonit eurot, aruande aasta tegevustulud olid 30 miljonit eurot ja tegevuskulud 28 miljonit eurot. Ehk siis lühidalt öeldes aruande perioodi tulem aastal 2018 oli 2,1 miljonit eurot plussiga, et on siia võrdluseks, et oleks võib-olla hoomata, et 2017 olime miinuses umbes 839 000 ja 2016 olime plussis 163 000. Suurimaks mõjutajaks oli maksutulud arv ja kasv, umbes 1,3 miljonit. Saime ka toetusi 4,8 miljonit. Ja võrreldes 2017. aastaga oli näiteks tööjõukulud ühe aastaga võrreldes brutos umbes 900 000 eurot suuremad.
ja sellest kõige suurema tüki moodustasid siis õpetajate töötasude kasv 515 000, ehk nemad kõige rohkem tõusis neil ja muud töötajad siis umbes 256 000. Põhilised kasvud olid tuludes, maksutuludes, nagu ma ütlesin, ja toetustes. Konsolideerimata aruande kohaselt oli Viljandi linna bilansimaht seisuga 31. detsember 42,6 miljonit. Lühiajalisi kohustusi oli linnal bilansipäeva seisuga 6 miljonit eurot ja pikaajalisi kohustusi 10 miljonit. Ja lõplik 2018. aasta eelarve maht oli 31,9 miljonit eurot ja linna põhitegevuse tulude eelarve täideti 103%. Ja üksikisiku tulumaksu laekus 2018. aastal 12,8 miljonit eurot, mis on 11% rohkem kui eelneval aastal. Ja olulisemad investeeringud, tabel on leheküljel 35 olemas, iga üks saab ise vaadata, mis seal on välja toodud, aga siin ütlen volikogu ees suuremad ära, et oli Paalalinna kooli õppehoone renoveerimine 2,23 miljonit eurot, tööd jätkuvad ka sellel aastal, 2019. aastal. Ehitaja kinnitab meile, et tööd on graafikus, lapsed saavad 1. septembril kooli minna. Ja lasteaed Männime õppejoone renoveerimine oli 948 000 eurot ja samuti Kantrema tööstusala tugitaristu ehitustööd 1,43 miljonit eurot. Ja nagu ma ütlesin, siis kogu investeeringute nimekiri on leheküljel 35. Ja lihtsalt lõpetuseks ütlen ka, et ei maksa liiga tõsiselt võtta neid tegevustulemusi ja aastavahetuse jääke, kuna see sõltub väga paljudest asjadest. Näiteks see sama Kantrema, mis sai avatud novembri alguses ja tegelikult aktid olid juba varem tehtud, siis riik on lihtsalt 6 kuud venitanud selle 700 000 maksmisega, oleks ta maksnud õigel ajal ära, oleks on see aastavahetuse jääk meil nii palju suurem, nüüd siis see nädal üle eile ja kunas lõpuks mingisugune summa laekus, et lihtsalt 6 kuud ilma intressita laenu. Aga minu poolt on kõik ja kõik küsimusi, siis ma ise või kui ma ei oska, siis suunan Maarika Aasole vastamiseks. Aitäh! Kas on küsimusi? Ei ole. Siis Rein Suurkask, revisjoni komisjon. Aitäh. Revisjoni komisjon hindas majandusaasta aruandes esitatud arengukava täitmise aruandes kajastatud informatsiooni põhjal linnavalitsuse tegevuse tulemuslikust ja eesmärkide täitmist. Ning leidis, et linnavalitsuse tööd ja tööde ja tegemistega läinud aastal võib rahule jääda. Revisjoni komisjon ühtib audiitorite arvamusega, et Viljandi linna 2018. aasta majandusaasta aruanne kajastab kõigis olulistes osades õiglaselt 2018. majandusaasta konsolideeritud finantstulemust, rahavoogusid ja eelarve täitmist. Ning revisjoni komisjon toetab linnavalitsuse koostatud majandusaasta aruande kinnitamist Viljandi linnavolikogu poolt. Täispikka kaasaruannet. Kaasaruandega saab tutvuda revisjoni komisjoni 15. mai 2019. aasta protokolli lisas. Aitäh. Aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Helmut Tallema, eelarve- ja arengukomisjon. Eelarve- ja arengukomisjon pidas oma koosoleku elektroonsena ja otsustas toetada eelnõud ja majandusaasta aruande kinnitamist. Aitäh. Küsimusi ei ole. Tiit Jürman, hariduskomisjon. Hariduskomisjon toetas eelnõu. Küsimusi ei ole. Marko Tiitus, kultuurikomisjon. Aitäh, kultuurikomisjon otsustas e-koosoleku asemel koguneda sisuliseks ja viljakaks aruteluks ning toetada eelnõud. Aitäh, küsimusi ei ole. Tõnu Juul, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas eelnõud.
Nii olge. Küsimus ei ole. Eiki Rauda, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetas eelnõud. Ei ole küsimusi ka Eikile. Risto Kaljurand, Noorte volikogu. Noorte volikogu toetas eelnõud. Küsimus ei ole. Priit Kaup, seenioride nõukoda. Seeniorid toetasid eelnõud. Aitäh. Kas volikogu liikmetel on sõnavõttu soove? Ei ole lõpsõna soovi. Ja ma ütleksin nii palju, et selle, kes luges seda majandusaasta aruvanne, siis selle kohustuslikuks lisaks on ka siis arengukava aruvanne. Et minu arvates on see sellel aastal väga hästi tehtud ja kes tahab tõepoolest teada, mis Viljandi linnas toimus 2018 ja kes selle paarkümmend lehekülge seal suudab või tahab, suudate kõik, aga kes tahab läbi lugeda, siis saab väga hea pildi ette, mis toimus. Aitäh, ja palun siis toetada. Aitäh. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus Viljandi linna 2018 aasta konsolideerimisgruppi majandusaasta aruande kinnitamine? Palun hääletada. 26 poolt, vastu ja erapooletud ei ole. Otsus on vastu võetud. Teine päevakorrapunkt. Kinnistutele enampakkumise korras hoonestusõiguse seadmine. Ettekandja Kalvi Märtin, palun. Aitäh. Alustaks sellest, et meenutan Järvossa kinnistute hoonestusõiguse seadmiseks on volikogu varem lubanud müüki panna siis 10 hoonestusõigust. Nendest 7 on omaniku leidnud, 7 kinnistut, 3 seda veel otsivad. Nüüd selles käesolevas otsuseelnõus on 6 Järvotsa kinnistut, mis praegu on katastrisse kantud ja mida on ka meil võimalik pakkuma hakata. Valitsuselt on ettepanek korraldada enam pakkumine nendele kinnistutele hoonestusõiguse seadmiseks. Enampakkumise alghind oleks 24 eurot ja kui enampakkumine ei õnnestu, siis on ettepanek, et nende kinnistute müügiga hakkaks tegelema kinnistvarabüroo. Siin pildi peal on näha siis seina peal, millistest kinnistudest konkreetselt nüüd jutt on. Nii et kui volikogu selle loa enampakkumise korraldamiseks annab, siis valitsus hakkab sellega kiiresti ja kohe tegelema. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Ei ole. Tõnu Juul, majanduskomisjon. Majanduskomisjonis arutati eelnõud ja toetati. Aitäh! Küsimusi? Ei ole. Sõnavõttu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Lõpsõna soovi? Ei, aitäh. Ei ole. Kes on selle poolt, et vastu võtta otsus kinnistutele enampakkumise korras hoonestusõiguse seadmine? Palun hääletada. 25 poolt. Vastu ja erapooletud ei ole. Otsus on vastu võetud. Kolmas päevakorrapunkt, linnavara võõrandamine. Ettekandja Kalvi Märtin. Aitäh. Kui ma linnavara võõrandamise eelnõude puhul olen sageli öelnud, et see on traditsiooniline eelnõu, siis käesolev otsuse eelnõu pole sugugi traditsiooniline. Tegu on nüüd küll korteriga, kuid tegu on vallas varaga seal samas. Ja see eelnõu on volikogete jõudnud see tõttu, et Mulgi vald saatis Viljandi linnale kirja, mille seda palus, et Viljandi volikogu kingiks neile selles eelnõus jutuks oleva korteri, mis on siis vallasvara. Kuidas see korteri Viljandi linna kätte sattus on siis seletuskirjas kirjas. Nimelt 10 aastat tagasi elas selle korteri omanik Viljandi linnas. Peale tema surma, temalt pärijaid ei olnud ja nii sai selle omanikuks Viljandi linn. Ausalt öeldes minul ei olnud isegi teamist enne selle Mulgi valla kirja saabumist, et Viljandi linnal niisugune vallas asju üldse olemas on. Ja valitsus on arvamusel, et Mulgi valla soovil oleks mõistlik vastu tulla. See tänam, et selle vallasvara väärtuseks on
kohtutäitur, pinnal umbes 250 eurot, ehk mitte väga märkimisväärse summa ja et see vallas varamutuks kinnisvaraks, et saaks kinnisvaramutuse kantud, on selleks vaja teha päris mitmeid toiminguid ja kulutada ka rahalisi vahendeid ja eelnõus on kirjas siis see põhimõte, et need kulud jääksid Mulgi valla kanda. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Ei ole. Kaasettekandja Tõnu Juul, majanduskomisjon. Taas komisjon toetas eelnõud. Küsimusi ei ole. On sõnavõttu soove? Ei ole. Lõppsõna soovi? Ei ole, aitäh. Ei ole. Kes on selle poolt, et vastuvõtta otsus? Linnavara võõrandamine. Palun hääletada. 26. 26 poolt. Vastu erapooletud ei ole. Otsus on vastu võetud. Neljas päevakorrapunkt. Konkursi Kaunis Viljandi juhendi kinnitamine. Ettekandja Kalvi Märtin. Aitäh. Konkurs Kaunis kodu, kui oli kogunud sellise määruse kinnitab, saab siis Viljandi linnas juba päris pikki aastaid korraldatud lilled linna konkursi asemele. Kui lilled linna konkursi puhul linnati just nimelt lille ilu, siis konkurs Kaunis kodu, selle raames vaadatakse lisaks lilledele ka kinnistute üldist eakorda, seal asuvaid väike vorme, aia, mööblid, skulptuure ja muud kinnistul olevat. Aga ma ei oskagi rohkem mist rääkida, kui küsimusi vastan. Aitäh! Aitäh! Kas on volikogu liikmetel küsimusi? Kaunis Viljandi, et see on jube üldine, et ma ei tea, kas võiks olla siis pigem Kaunis Viljandi kodu või midagi sellest. Kui see oli küsimus, siis kus see oli juba volikogu kätesse otsus? Ei ole lihtsalt. Nii, see oli Jaak sinu küsimus, jah? Seal ei ole kodu täinud. Kas on veel küsimus? Ei ole. Siis Tõnu Juul, majanduskomisjon. Majanduskomisjon arutas ja tunti huvi küsimuste näol linnavalitsusele, et millist tunnustust siis konkursi võitjad pälvivad. Ja kui tervikuna nagu eelnõu toetati, siis siiski avaldati arvamust, et see jääb volikogu suure saali otsustada, et võib-olla see juhend väärib rohkem tähelepanu ja vajadusel ka täiendamist. Tänan. Aitäh! Kas on küsimusi? Ei ole. Sõnavõttu soove volikogu liikmetel? Ei ole. Kes on selle poolt, et vastu võtta määrus? Konkursi Kaunis Viljandi juhendi kinnitamine. Palun hääletada. 26 poolt. Vastu erapooletud ei ole. Määrus on vastu võetud. Viies päevakorrapunkt. Viljandi linnavolikogu 22. veebruari 2018. Määruse number 13. Sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord. Täiendamine ja muutmine. Ettekandja Madis Timson. Jaa, aitäh. Asendan Joonikat täna siin. Teie ees oleva määruse, siis sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord muutmine on teie ees ja sellel on kaks eesmärki, kaks muudatust. Esimene muudatus on selline menetlusökonoomiline, et me ühte paragraafi lisame punkti, mis annab siis sotsiaalameti spetsialistile õiguse määrata laste ja laste toitlustamise toetust. Kui seni käis see asi komisjoni kaudu, siis nüüd, et saaks kiiremini ja komisjoni koormusti pole maha, et siis on spetsialistil õigus ka seda ise otsustada, et tal mingit kaalutlusõigust ei ole, kui lapsel on õigus saada, siis ta ka saab.
lihtsalt, et oleks nagu fleksibiilsem, kiirem ja menetlusekonoomika. Ja teine muudatus seisneb selles, et meil on koalitsioonileppes punkt sees, kus see sünnitoetuse taotleja saab võimaluse valida kas sünnitoetuse või beebipaki vahel, siis selle beebipaki seda võimalikuks saada on vaja ka siis seadustesse või seadusandlikusse regulatsiooni teha vastav märge ja või viide. Ja üldiselt rahalises mõttes need kaks muudatust, lisaraha Viljandi linnavolikogu või Viljandi linna käest ei võta. Arvan, et on mõlemad mõistlikud. Komissionis on nad läbi käinud, komission, sotsiaalkomissionis on ise kohal. Seal toetati ka, et palun toetada. Aitäh! On küsimusi? Ei ole. Eiki Raudla, sotsiaalkomission, palun. Sotsiaalkomission toetas eelnud, kuid tegi ühe parandusettepaneku, et paragrahv 3 lõige 1 peaks olema sõna vääringus asemel sõna väärtuses. Ja. Nii, aitäh. Kas on küsimusi? Ei ole. Sõnavõtu soove ka ei ole. Siis ma küsin volikogu liikmete käest, kas te nõuate selle sotsiaalkomissioni muudatusettepaneku hääletamist või olete kõik nõus ilma hääletamata? Tundub, et hääletamissoov ei ole. Siis kes on selle poolt, et vastu võtta määrus Viljandi linnavolikogu 22. veebruar 2018, määruse number 13, sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord, täiendamine ja muutmine, palun hääletada. Vist on kõik, järelikult 26. 26 poolt, vastu erapooletud ei ole. Määrus on vastu võetud. Kuues päevakorra punkt. Eluruumi alaliste kulude piirmäärad toimetuleku toetuse arvestamisel. Ettekandja Madis Timpson. Aitäh, head volinikud. Teie ees on järjekordne linnavolikogu määruse eelnõu. Ja selle asja mõte on eesmärk tagada riigi poolt kehtestatud toimetuleku piir inimestele, kes seda vajavad. Pole ju mingi saladus, et elu on vahepeal muutunud, hinnad on tõusnud ja tuleks viia võib-olla kooskõlla päris eluga. Kui me oleme vaatanud 2018-2019 esimese kvartali toimetuleku toetuste taotlusi ja avaldusi ja kui oleme võrrelnud need üüriturul valitseb olukorraga ja kas või puude hindade tõusuga, siis oleks otstarbekas viia Viljandi linna kord päris eluga vähemalt natukene suuremasse tasakaalu. Ma ei hakka ette lugema teile neid summasi, iga üks oskab ise tunneb numbreid, saab seletuskirjast lugeda, kui suure summani me tõstame neid piirmäärasi. Lihtsalt ma ütlen, et see raha saadakse riigi eelarvest, Viljandi linna jaoks on see väga kallis. Ja enne kui küsimusteni läheb, siis enne volikogu istungit siin avastasin väikese ebakõla paragrahvis 2 lõige 1 on sõnastus üle 33 ruutmeetri üür on kuni 8 eurot normpinna kohta kalendrikuus, et siin võib tekida küsimus, et mis siis kuni 33 on, et tegelikult on ettepanek, ma ei tea, kui seda vormistada, et see üle 33 ruutmeetri see osa maha kustutada. Siis on see lausestus õige. Kuidas ta peaks siis jääma? Üür kuni 8 eurot ühe normpinna ruutmeetri kohta. Oh. Selline muudatus ettepanek on. Jah. Ma siin enne istungit Tarri juhtis tähelepanu ja siis siin kiirelt mõtlesin, et see... Selge. Aitäh. Kas on küsimusi? Jah, palun. Seda tekitab lõige 4 ka, et teenuste maksumus kuni 4 kuupmeetrit. Mina saaks aru, et maksumus hinnatakse eurodes, aga
Kas see on õige? Küsin niimoodi. Arve peal on ju India kuupmeetrid. Ei, arvatame. Ära juhtimise teenuse maksumus siin kuni neli. Siin on kuupmeetrites mõõtuühik, mitte eurodes, et kui ta kulutab nii palju, siis... See veeind on ju Viljandis ju fikseeritud ja see praegu fikseeritakse seda kuupmeetrit, palju sa üks inimene võib kompenseerimisele kuuluda. Veeind on 2,22 Viljandis. Kas kõik said nüüd aru? Ei saanud. Vee varustuse ja reove ära juhtimise teenuste maksumus kuni 4 kuupmeetrit ühe elaniku kohta kalendrikuust. Maksumus 4 kuupmeetrit. Ei, seda küll on jah, eesti keel muidugi. Keeleliselt on see küll nüüd natukene... Sisuliselt saame aru. Jah. 4 kuupmeetri eest peaks olema, jah? Ühe elaniku kohta kalendri kuus. Kas me peaksime siis lisama selle sõna eest siia? On siis aru saadavam? 4 kuupmeetri eest, jah. Nii, see on teine muudab. Ei, nii. Nii, kas on nii küsimusi? Elmin, jah? Ma ise vastust tean. Aga ma ei küsi mitte, et Madist kiusata, aga see võib olla on oluline, et see läheb ka stenogrammi ja läheb ka inimestele, et kuidas tõlgendada. Et tõepoolest see eelnõu on väga hea ja need piirmäärad ja normid ongi vaja üle vaadata, sellepärast, et elukallidus ja ka teenuste ja kõikide muude, näiteks küttepuid hinnad on tõusnud väga halbade talvede tõttu, inimesed ei ole küttepuid kätte saanud, müüjad on tõstnud hinda. Teadupärast Viljandis kehtib kord, kus uuel kalendri aastal seda aastat loetakse ja seni kehtis 500 eurot küttepuu kviitung, mille võid esitada ja seda siis kompenseeritakse, muidugi arvestatakse sissetulekud ja pereliikmete arvu ja kõike muud, aga see on teela tehnika. Nüüd, kui inimene on saanud sellel aastal juba kätte näiteks jaanvaris või veebruaris selle 500 euro eest küttepuude kompensatsiooni, kas ta nüüd võib 50 euro eest veel tuua briketi kviitungi? Aitäh, kui tal toetus välja tuleb. No nii, hästi hea küsimus, ma jään kohe niimoodi vastuse selle siin tamas võlgu, et aga arvan, et mulle öeldakse siin, et oluline lõppsumma ja kui me niimoodi tõlgendame, et oluline lõppsumma, siis inimene võib selle kviitungi meile tuua mitte ainult briketi, et ka võib olla siis mingi kivisööväist. Jasku ka kivisüt võib olla. Nii, kas kellelgi on veel küsimusi minna peale? Ei ole. Siis Eiki Raudla, sotsiaalkomisjon. Sotsiaalkomisjon toetas eelnõud. Eikile küsimusi ei ole. Sõnavõttu soove volikogu liikmetel. Harri. Ma tahaksin tänada, et linnavalitsus ja linnavalitsu ametnikud väga kiiresti reageerisid sellele huvitavale tähelepanele, mille ma siis tegin. Aitäh teile. Aitäh. Sõnavõttu soove rohkem ei ole, siis auväärt volikogu liikmed, me tegime siin menetluse käigus 2 muudatusettepanekut, kas kõik on nõus nendega ilma hääletuseta? On nõus. Aitäh. Kes on selle poolt, et vastu võtta määruse eluruumi alaliste kulude piir määrab toimetuleku toetuse arvestamisel, palun hääletada. Kõik, 26. 26 poolt, vastu erapooletud ei ole, määrus on vastu võetud. 7. päevakorrapunkt on volikogu kirja vahetus. On saabunud avaldus IE silmalt, sooviga hakata Isamaa. Vaat nüüd on siin hakata sotsiaalkomisjonis asendus liikmeks. Liikmeks tabaka. Soov ei ole veel rahuldatud, loodetavasti leiab rahuldamist järgmisel volikogu istungil. Siis on saabunud audiitori vastus revisionikomisjoni järel pärimisele. Samuti on
saabunud eelarve arengukomisjonile, ei areng, eelarve arengukomisjon vastas Peetrimõisa linnaosa elanike pöördumisele. Ja linnaosa elanikud soovisid kergliiklusteed. Ja linnavolikogule saabus 22. aprill 2019 taotlus finantstoetuse saamiseks seoses Vello Tarmisto mälestuspäeva ja mälestusraamatu välja andmisega. See kiri suunati linnavalitsusse vastamiseks ja linnavalitsus on ka sellele kirjale vastanud. Ja see on kogu kirjavahetus, mis vahepeal toimunud on. Ja Johanna. Meie kodukorra järgi on see päevakorrapunkt see, kus on võimalik volikogu esimehele küsimus esitada, siis ma seda võimalust kasutan. Ase esimehele ka? Absoluutselt, jah. Seega leebusäästlase. Aga mis küsimus on ajendatud sellest, et käesoleval nädalal Vabariigi valitsus on välja käinud siis selle, on loobunud siis tõsta Eesti teaduse rahastamise osakaal 1% sisemajanduse kogutoodangust. Olukorras, kus siis kaks erakonda kolmest valitsusliidus kirjutasid selle sisulisele eesmärgile möödunud aasta lõpus alla. Hiljaaegu eksemine, kuhu me saime aga Viljandi volikogu liikmetena lugeda seda, et Viljandi Kultuuriakadeemia meil puudub ja võis ütlemi napi finantsi selleks, et enda lõpeta anda Viljandi soovitud taset vähemasti perspektiivis. Ja kahtlemata tegi see teada anna meid siin Viljandi linnas mõnevõrra ärevaks. Ja seetõttu ma esitan küsimuse volikogu esimehele, kes on ka sõnades seistud Kultuuriakadeemia heaolulest. Et milliseks te hindate kvaliteetse kõrghariduse andmise võimalikust Viljandi linnas, kui Vabariigi valitsus on võtnud passiivse positsiooni kõrghariduse arengukohtades? Kas linnaeelarvest tuleb lisaks? No see küsimus nüüd ei puuduta küll Viljandi linna volikogu tööd ja tegemist vähimalgi määral, et meie regulatsioonid puudutavad siin Viljandi linna valitsuse ja volikogu tööd ja need küsimused, mis on mõeldud ka, on mõeldud ikka eelkõige selle Viljandi linna volikogu töö. Aga ma võin nii öelda selle korra väliselt siiski vastata, et ei sellist otsust Vabariigi valitsus minu teda küll vastu ole võtnud, et oleks loobunud eesmärgist 1% sisemajanduse kogutoodangust suunata teadusarendustegevusse. Sellist otsust ei ole olemas. Ma tean, et tänasel Vabariigi valitsuse istungil kinnitati riigieelarve strateegia, kus nähakse jätkuvalt ette, et 0,71% sisemajanduse kogutoodangust, nii nagu on praegune tase, säilib järgmise 4 aasta jooksul ja selle küsimuse juurde tullakse tagasi juba sügisel, kui koostatakse konkreetselt järgmise aasta eelarvet. Ja 0,71% säilitamist tähendab seda, et järgmise 4 aasta jooksul puht nominaalselt teaduse rahastamine suureneb umbes 150 miljonit eurot rahandusministeeriumi prognooside kohaselt. Nii et niisugune on see hetke olukord. Nii et sellist otsust, et loobuda 1% eesmärgist või vähendada teaduse rahastamist ei ole valitsus vastu võtnud. Nüüd, mis puudutab Kultuuriakadeemia rahastamist, siis see on probleem, aga see on laiem probleem. See puudutab kõiki regionaalseid kolledseid, mis on ülikoolide juures. Puudutab Pärnut, Narvat, Viljandit ja veel mõningaid teisi ka. See on üldisem ja laiem probleem, millega kindlasti Haridusministeeriumi ja Vabariigi valitsus peavad tegelema. Ja ma arvan, et ka Viljandi linna valitsus ja võib-olla ka meil on mõistlik ühel hetkel Viljandi linna volikogus seda teemat arutada. Tegemist ei ole küll munitsipaalasutusega, tegemist on riigikooliga, aga kuna Viljandi linna jaoks on see nii suure tähendusega ja meie huvi on nii suur, siis ma arvan, et meil on mõistlik sellega tegeleda. Ma ei tea, kas linna valitsus ja linna pea on sellega ka jooksul tegelenud ja siin ülikooli rektori või kolledsi juhtidega kohtunud, aga mina küll kavatsen ka sellel teemal nii ülikooli juhtkonna kui ka Kultuuriakadeemia juhtkonnaga suhelda ja selle eest seista, et Viljandi Kultuuriakadeemiat jätkuvalt rahastatakse nii, et see on jätkusuutlik ja siin õppetöö toimub ka kaugemas tulevikus. Nii palju oskan ma praegu öelda. Nii, kas on veel küsimusi? Ei ole. Siis lähme edasi. 8.
Sõnavõtud on registreerinud sõnavõtuks volikogu liige Helmen Kütt. Palun. Ja, aitäh. Et ma edastasin ka kirjalikult selle sõnavõttu ja tõsi ei tahaks sellist saalis valitsenud üksmeelt ja ei tülli rikkuda oma sõnavõtuga, sest kõik eelnõud võeti nii üksmeelselt vastu üksmeel nagu kalmistul, aga ei saa mitte vaidki olla. Ja sellepärast. Austatud Viljandi volikogu esimees, Helir-Valdor Seeder ja volinikud, lugupeetud Viljandi linnapea Madis Timpson. Minu tänase sõnavõttu võiks sõnastada väga lihtsalt. See võiks kõlada meie inimesed. Tahan rääkida sellepärast, et kõige olulisem tegevus, milleks meid, volikogu ja linnavalitsuse liikmeid on valitud ja kutsutud, peaks olema inimeste hüvanguks töötamine. Ja seda läbi kogu elukaare. Kõige suurem väärtus ja lausa hindamatu varandus on aga meie inimesed. Just need, kes Viljandis elavad ja töötavad või töötasid, pean silmas siin nii eakaid kui tööealisi või siis tulevikus asuvad tööle, meie lapsed ja lapselapsed. Selles, et Viljandi on kodune elamiseks väga sobiv linn, ei kahtlema loodan siin saalis mitte keegi. Me armastame oma Viljandi. Kujutage nüüd ette, et ühel hommikul, head volinikud, saate te kirja, milles informeeritakse teid, et teil või teie lähisugulastel on lausa privileeg osta soodushinnaga korter, nii keskmiselt kuni 30 000 eurot ja seda juba kuu aja pärast. Kuigi olete arvestanud, et makstes korralikult tüüri, remondi ja kommunaalkulusid, saate elada selles korteris turvaliselt oma vanaduspäevade lõpuni. Ma ei tea, austatud volinikud, kui paljudel teist on selline raha tagataskus või sukasaarest võtta, minul isiklikult ei ole. Lisaks seisab kirjas lohutus, et kui te korterit ära osta ei soovi, saa, siis müüakse korter koos teiega uuele omanikule oksjoni korras. Ja lahkelt pakutakse ka seda, et tänane tähtajatu üürileping pikendatakse 30. novembrini käesoleval aastal. Ehk siis selgituseks, uus omanik, ostes korteri, võib teatada, et 3 kuu pärast soovib pinna vabastamist ja teie lahkumist. Veebruari lõpp või märtsi algus oleks siis see aeg, mille on esimene hetk, kui te peate lahkuma või kolima või halvemal juhul võite kodutuks jääda. Ma ei tea, miks me oma kallima vara oma inimestega selliseid inimkatseid ja eksperimente korraldame. Miks on nii, et koalitsiooni, kus on Keskerakond, Isamaa ja Reformierakond, ei ole linnapea Kalvi Märtini kirjadest ja üldse nendest põhimõtetest informeeritud, et korterid koos elaniku koksjoni pannakse. Ja kaks Keskerakonna saadikud kuulevad seda alles siis. Sest kui juba Elmu Tallema mulle isiklikult ütles, et tema pole sellest midagi kuulnud, siis puudub mul alus arvata, et hea seeniorite nõukogu juht Priit Kaup oleks kursis olnud selle teemaga. Ilmselt lugesid nad Sakalast või kuulsid tellest Tallinna televisioonist. Isamaa juht ja volikogu esimees Helir-Valdor Seeder saades sarnaselt minuga linnakodaniku kirja Riigikogu töömeilile avaldas samuti pehmelt öeldes imestust ja arusaamatust, kui ma temalt selgitust küsima läksin. Kui linnavalitsus, nii eelmine kui tänane, ehk siis samade erakondade koalitsioon on otsustanud, et müüb vabad nõnda nimetatud linnakorterid oksjonil maha ja leiab, et linn ei vaja nõnda nimetatud munitsipaalpinda, siis on otsus ja see võib meeldida või mitte. See aga, et oksjonile pannakse linnakorterid koos üürnikega, on aga erakordne hoolimatus ja eriti kui vaadata, et tegemist on eakate, osade korral väga kõrges vanuses olevate inimeste ja erivajadustega inimestega. Kui mitmed Eesti teised omavalitsused pigem riigi ja omavalitsuse koostöös ehitavad või remondivad munitsipaalkortereid, et vajadusel pakkuda noortele arstidele, õpetajatele, muudele vajalikele spetsialistidele elamispinda, siis Viljandi linnavalitsus sellist vajadust ei näe. Nüüd veel kirja alguses toodud mõte ehk meie inimeste juurde. Milleks oli vaja paanikat ja kõike seda pinget tekitada? Mis mitme kirja saanud inimese korral päädis kiirabi kutsumisega? Allkirjade kogumise vajadust ja mitmeid kirju isegi peaministrile välja korraldada. Kui otsustajad ja kirjutajad oleksid mõelnud ja siis teinud, mitte aga teinud ja siis mõelnud, kui üürnikele oleks selgitatud, et soovikorral, aga eelkõige võimaluse ja soovikorral saavad üürnikud osta korteri ja kui ei soovi, siis saavad elada oma kodus üürilepinguga edasi, poleks ju ei murelike inimesi ega suurt sega ebaselgust. Tunnustada ja tänada tahan aga neid üürnike, kes pöördusid abisaamiseks erinevate asutuste ja ka valitud saadikute poole ja ajaleht Sakala ajakirjanike. Väga selgelt on oma arvamuse välja öelnud ka Tallinna televisiooni saatesari meediakeskpunkt ja muidugi tahan tänada Viljandi linnavolikogu sotsiaalkomissioni,
kes minu palvel selle mureteema oma päevakorda võttis ja ka ühe õnnetu üürniku, keda müük koos korteriga ähvardas, samuti kuulda võttis. Komisjonis olid komisjoni liikmed sõltumata erakondadest, keda nad esindasid küll seda meelt, et selline käitumine linnavalitsuse ja kiri abilinnapea poolt ei lähe mitte. Võiks ju öelda, et lõpp hea, kõik hea. Tänaste uudiste valguses, kus abilinnapea on inimestel uued kirjad saadnud ja üürniku tingerahu tagasi saanud, kuid vaevama jääb siiski küsimus. Milleks kõike seda oli vaja teha nii? Miks me oma inimesi, kes oma elude on teinud ja rahu, ja nüüd rahu, aga mõnede korral ka hoolt vajavad, et võimalikult kaua oma kodus elada, selliselt kohtleme. Tänan teid tähelepanu eest. Aitäh! Rohkem ei ole sõnavõtuks keegi registreerinud. Sellega on meil sõnavõtude punkt läbitud ja algab linnavalitsuse informatsioon. Palun. Aitäh! Mai kuu oli päris tihe kuu. Toimusid meil siin Moldova kultuuripäevad, Rootsi saatkond, kes eelmine nädal siin mitu kolm päeva peaaegu tegi pop-up saatkonna. Samuti käisid Viljandi siis linnavolikogu ja valitsuse ühisdelegatsioon Ternopilis, meie sõpruslinnas Euroopa päevadel, viimas sinna siis euroopalike väärtusi ja kultuuri. Terve mai on käinud Viljandis nõnda nimetatud maasikatuuril kooliõpilased, ehk siis see, mille kaudu me proovime reklaamida meie linna väljaspool Viljandi linna territooriumit. Ja et täna näiteks täna tee Elroni rong minu endised kolleegid justiitsministeeriumist 85 inimest, et tundub, et Viljandi linn on päris popp. Järgmine reede algavad tantsupäevad, osalege siis aktiivselt. 8. juunil kell 1 on siin Raego ja pargis Hansa laval Viljandile pühendatud meenemündi esitlus. Viljandi on siis Tallinna järel teine linn Eestis, kellel on oma meenemünt. Aga kõvematest peitame, jah, aladest või osadest käib kvartal 140, ehk siis seal niinetatud VTÜ hoovi detailplaneering. Avalik arutelu toimus, eks see nüüd läheb edasi. Siis oleme annud välja palju mingisuguseid ehituslubasi. Ettevõtetel loodetavasti siis ettevõtlus kasvab seni kui nii praegu samas tempos 11%, päris muljetavaldav arv. Samuti infoks käisime eile koos peaarhitektiga Rakveres spa hotelli arhitektuuri konkursil. Oli 5 tööd, kellest siis valida on, otsustasime, et 2 tükki lähevad siis lõppvalikusse. Mõlemad olid väga meie hinnangul teistest üle, mis see päris lõpptulemus tuleb, see selgub juunikuu jooksul peale jaanipäeva. Ja siis on Aqua inimestel plaan ja soov tulla ka Viljandisse seda tutvustama. Saatsin ka maili teel, aga kordan üle, et aprillikuu tekkepõhine tulumaksu laekumine ületas planeeritud 2,28%, ehk siis umbarguselt 25 000 eurot. Kokku on sellel aastal 4 kuuga võrreldes siis eelarvestatuga laekumine suurem olnud umbes 215 000 eurot ja võrreldes eelmise aasta 4 kuuga on sel aastal laekunud rohkem 11,5%, ehk siis 468 000 eurot ümmarguselt. Linna pangakontol on momentil rahalisi vahendeid umbes 4 miljonit eurot. Ja üldiselt eelarve täitmine tulude ja kulude osas vastab planeeritule. Mai kuus on hästi palju spordiüritusi, ümber Viljandjärve jooks, Kaalajärve jooks ei jõua kõike asju üles nimetadagi. Eks siis, kes on osalenud, teab, et meil selles mõttes häbeneda midagi ei ole. 1. juunil toimub suur lastekaitsepäev, nii et tulge osalege. Siis ma ütlen veel nii palju, et
28. mail olid Viljandis Tartu, Tallinna ja Pärnu haridusvaldkonna spetsialistid, kelle eesmärgis olid siis nagu tutvustada või tutvusid meie HEV õpilaste õppekorraldamisega. Üldiselt selline infovahetus erinevate linnade vahel on väga hea ja hea meel on see, kuidas inimesed tulevad Viljandisse meist suurematest linnadest õppima, kuidas meie oleme oma asju siin lahendanud. Ja tänaseks on teostatud ka selle aasta linna tänavate asfalteerimistööd. Kokku oli 3000 ruutmeetrit linna tänavaid. Samuti on käivitunud Pärnumaante projekteerimus ehitustööd lõigus Vaksali planeedi. Ja rohkem mul midagi liiga palju lisada ei ole. Väikesi asju on päris palju ja eks need teede ehitused ja hanked ja asjad käivad siin kogu aeg. Aitäh! Aitäh! Kas volikogu liikmetel on küsimusi? Küsimusi ei ole. Siis, head kolleegid, sellega on tänane volikogu istung lõppenud.